Bonjour à vous toutes et tous, j'espère que vous allez super bien. Soyez les bienvenus chez nous, chez Prof Ashraf, chaîne éducative et de l'enseignement. Aujourd'hui, dans cette vidéo, on va se concentrer, évidemment, le dernier module qui est nommé le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. Votre attention, s'il vous plaît. Vous pouvez pour prendre, bien sûr, vos œuvres, un crayon afin de noter toutes les figures de style, toutes les cours de langue, en même temps, en lisant, bien sûr, les chapitres. D'accord? Votre attention, s'il vous plaît. Alors, Bicêtre. Condamné à mort. يعني الأحداث أتوقع qui se déroule dans Bicêtre. Condamné à mort. محكوم عليه بالإعدام أو بالموت. Voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. Toujours seul avec elle, toujours glacé de sa présence, toujours courbé sous son poids. تقريبا 5 سيمانات وانا ساكن مع هاد الفكرة هادي. Toujours seul avec elle, دائما وحيد معها, toujours glacé de sa présence, toujours courbé sous son poids. يعني دائما وحيد معها, دائما يعني متجمد في الحضور نتاعها, دائما يعني منحني لثقلها. شكون هي هذه؟ bien sûr c'est l'idée de la mort. وهنايا عندنا يعني هنايا toujours عندنا واحد aussi qui s'appelle exactement c'est l'anaphore. Toujours, très bien, et toujours aussi. C'est une anaphore. هنايا ثاني une autre virgule style, d'accord? J'habite avec cette pensée. ساكن مع هاد الفكرة كتسكن. Donc هنايا عندنا très bien, c'est une personnification. Voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée, c'est une personnification. يعني هنايا التشخيص. Très bien. Autrefois, donc il y a une expression de quoi qui signifie les événements qui se déroulent dans le passé, à l'époque. Il y a autrefois, يعني قديما, يعني في le passé. Car il me semble qu'il y a plutôt des années que des semaines. J'étais un homme comme un autre homme. شوف معايا. لأن كان يبدو لي بالأحرى أعواما أكثر من أسابيع. بحال غير الأول البارح. J'étais un homme comme un autre homme. كنت رجل مثل رجل آخر. هنا عندنا أشنو؟ عندنا outil de comparaison c'est comme. Et c'est pour cela on peut dire une figure de style c'est la comparaison. D'accord? Comme. Très bien. Chaque jour, chaque heure, chaque minute avec son idée. كل نهار، كل ساعة، كل دقيقة وأنا مع هذه الفكرة هذه. كنمتلك هذه الفكرة هذه. Avec son idée. أمتلك هذه الفكرة هذه. Alors, bien évidemment, comme لاحظتوا معايا هنايا عندنا chaque jour, chaque heure, chaque minute, on a une gradation, تدرج. مثلا بحال الدروج، 1 2 3 4 5 بحال الجراد. داكوغ؟ وهنايا عندنا واحد الجراداسيون ما طالعينش، نو هابطين، كتسمى لا gradation décroissante ou bien descendante. Très bien. هذه كتسمى la gradation. Voilà une autre couleur, très bien. Mon esprit jeune et riche était plein de fantaisie. لاحظوا معايا الذهن ديالي الدماغ ديالي العقل ديالي سيفولي مليء باش شوف معايا jeune et riche يعني شاب وغني. شبهنا بأن الدماغ أو العقل أو النفسية ولا اللي بغيتو بأنه شابة وغنية ودي كتسمى لا ميتافور. داكوغ؟ يعني هنايا عندنا الاستعارة استعرنا كأنه شاب. داكوغ؟ jeune et riche ودي كتسمى لا ميتافور. était plein de fantaisie مليئة باش بالفانتيزي بالخيال. داكوغ؟ الدماغ ديالي مليء بالخيال. وهذه كلها راه اون عندنا لا ميتافور وهذه كلها كتسمى الانيميراسيون. Pourquoi énumération? C'est l'ensemble des quoi? Des mots sont énumérés ou bien classés par ordre si vous voulez. ولكن ماشي بحال gradation. Gradation différence بين gradation énumération. Gradation كتكون فيها الترتيب. اما énumération ما تكونش فيها الترتيب. ممكن مثلا نقولوا كلمات اللي هما يعني غير مرتبه. Je n'ai riche, j'étais plein de fantaisie. Très bien. هذه كتسمى l'énumération. Il, c'est quoi le sujet هذا على ما كيتعود c'est l'esprit الذهن. Et il s'amusait à me le dérouler. كان كيستمتع وكيحاول يديني كيحاول يعني يديني les unes après les autres من هنا وهناك من يعني من هنا وهناك بهذا المعنى sans ordre et sans fin بدون أوامر وبدون نهاية. هنا عندنا sans هذه كتسمى الأنافور. علاش؟ كل بداية الكلمة
او البدايه ديال الاكسبرسيون او البدايه ديال واحد لا فراز كتسمى الانافور. واخا علاش؟ لان عندنا اي لا بريبوزيسيون لا بريبوزيسيون حرف جر داكشي اش قلنا يعني بيان سور يعني الانافور كون كانت في نفس لا فراز ديك الساعه تكون لا ريبيتيسيون. Bredon d'inépuisable arabesque cette rude et mince étoffe de la vie. بمعنى الدماغ ديالي كان منقوش بنقوشات ألا متناهية غير محدودة بنقوشات عربية. تلك الحياة مالها روديمانس يعني الخشنة والنحيلة مانس يعني النحيف بالمعنى النحيلة ايطوف دو لا في داكوغ. هنايا عندنا هنايا لا ميتافور شبه بان يعني حياته كون كوا كوم يعني واحد توب داكوغ ايطوف داكوغ توب منقوش بطروزات عربية وديك تسمى لا ميتافور الاستعارة. تري بيان. C'était des jeunes filles, de splendides chapes d'évêques, des batailles gagnées, des théâtres pleins de bruit et de lumière, et puis encore des jeunes filles et de sombres promenades la nuit sur les larges bras de marronniers. هيا كديرنا واحد لو روتور en arrière واحد لا ديسكريبسيون شنو كان كيشوف شنو كان وقع. يعني تيقولنا بأنه كانوا فتيات دو سبلونديد شاب ديفيك عندهم واحد القامة يعني سبلونديد رائعة فاتنة. دي باتاي غاني فائزات يعني في المعارك. دي تياتر بلان دو بروي ومسرحيات أو لا يعني يعني المسرحيات يعني مليئة بالضوضاء بلان دو بروي اي دو لوميير بالضوضاء وبالصداع. اي بوي encore des jeunes filles وثم شابات آخرين et de sombres promenades يعني كيديروا واحد الخرجات يعني فاش في الليل داكوغ سو لي لارج دو بغا دو مارونيي تحت أدرع اشنو شجر البلوط. دونك هنايا لا ديسكريبسيون اشنو كان كيشوف اشنو كان يعني فاش كان ليبر تنقول لاننا في لو باسي كان ليبر اشنو كان كيشوف اشنو كان يعني فاش كان يعني ليبر فاش كان حر. وهذيك كتسمى كلها كتسمى الانوميراسيون مجموعة من المعلومات متسلسلة. سي بيان. C'est toujours fait dans mon imagination. Hein? C'est toujours fait dans mon imagination. هادشي ديما يعني كيحتفل يعني فاش في المخيلة ديالي. hein? في الخيال ديالي. Je pouvais penser à ce que je voulais. J'étais libre. اللي يمكن لي نقدر نعطيكم لأن كنت حرا كنت طليقا. هنايا بيان سور هنايا كيما قلت لكم يعني هنا عندنا واحد الفلاش باك. شنو هو لو كادر لو كادر اللي هو temporel c'est autrefois. qui vient de le retour en arrière, c'est autrefois. Le cadre temporel et le cadre temporel est autrefois. D'accord? C'est bien. Et maintenant, voilà, tu as le cadre temporel maintenant. D'accord? Il y a le passé. Le passé, on a le présent. Maintenant, je suis captif. Mon corps est offert dans un cachot. d'accord dans un cachot. يعني الجسم ديالي يعني متسلسل يعني offert يعني مسلسل dans un cachot فاش في واحد السجن زنزالة. mon esprit est en prison dans une idée والذهن ديالي مسجون في واحد الفكرة. وهنايا بيفيدامون هنايا ثاني عندنا واحد كتسمى ليبربول داكوغ المبالغة واش الفكرة كتسجن. دونك هنا كتسمى الهيبربول المبالغة c'est une exagération de la parole. très bien. Une horrible, une sanglante, une implacable idée. شنو هي هاد التعابير تقولنا شنو هي؟ بيان سور هاد الايدي يعني واحد الايدي اللي هي مخوفة دموية. une implacable idée واحد الايدي اللي هي شنيعة وهذه كلها كتسمى بيان سور انوميراسيون مجموعة من المعلومات او المجموعة من الكلمات او المجموعة من التعابير او المجموعة من الكلمات اللي هي متسلسلة. وهادشي كامل شفناه يعني وهادشي كامل قلنا لكم مرارا وتكرارا. alors voilà je vais choisir une autre couleur différente. voilà je n'ai plus qu'une pensée. je n'ai plus en fait qu'une pensée qu'une conviction qu'une certitude ما عندي إلا je n'ai plus qu'un يعني إلا خاصني نفكر واحد conviction يعني خاصني نطمئن واحد certitude واحد اليقين condamné à mort يعني محكوم عليا باش بالإعدام. وهنايا عندنا واحد الريجستر littéraire ou bien registre de quoi de langue c'est bien sûr évidemment c'est pathétique et tragique
يعني غنشفقوا عليه en tant que son directeur. D'accord? Très bien. Quoi que je fasse, ماذا أفعل؟ Quoi que je fasse, نعدل subjonctif. Quoi que je fasse, أشنو غندير؟ Elle est toujours là. شنو هي؟ هاد الفكرة بيان سور، هاد لا هادي عقلوا ليها، حطوها في امتحان، هاد لا على ما كتعود، سي ليدي، الفكرة. Elle est toujours là، ديما معايا. واش من ايدي؟ هو الايدي شنو الايدي؟ بيان سور سي كونداني ا مور. Cette pensée infernale، هاد التفكير اللي هو جهنمي، ها درنا واحد شنو درنا بان هاد ليدي هادي فهي جهنميه، دونك تسمى كوا لا ميتافور. تري بيان. كوم ان سبيكتر دو بلوم ا مي كوتي، يعني هاد الفكره هادي، هاد التفكير الجهنمي كون كوا كوم ان سبيكتر دو بلوم ا مي كوتي، بحال شي حزمه ديال الرصاص في الجوانب ديالي، يعني بجنابي. سول اي جالوز، وحيده وخجوله. شاسون توت ديسكريكسيون، اللي كتحاول تطرد يعني كاع ديستراكسيون. ديستراكسيون هو داك الانتشارات ديالها. فاس فاس افيك موا ميزيرابل، يعني تجاهي فاس فاس تجاهي مع هذا البئيس انا، مع هذا البئيس انا. et me secouant de ses deux mains de glace quand je veux détourner la tête ou fermer les yeux. ومره كتحاول تسكوي، كتحاول طوندي يعني الايادي، سي دو مان دو غلاس متجمدتان quand je veux détourner la tête، ملي كنحاول ندور راسي اولا كنحاول نسد عينيا. وهنايا بيان سور ايفيدامون كما لاحظتوا معايا، يعني لو كونداني ا مور فهو ديما هذه الفكره هذه الجهنميه، بيان سور سي ليدي دو كوا دو كونداني ا مور. elle bien sûr elle هي l'idée الفكره. elle se glisse sous toutes les formes، كتحاول يعني تنطلق بكل الاشكال نتاعها. او mon esprit voudrait la fuir، يعني ايه كيحاول الذهن ديالي يهرب منها. يعني ديما كتحاول يتابع هاد الفكره، ديما تابعه، هاد الفكره ديما تابعه لانه كيحاول يهرب منها وهي تابعاه. se mêle comme un refrain horrible à toutes les paroles qu'on m'adresse. كتحاول لو ميل، لو فيرب مولي، comme un refrain، بحال شي لحن horrible مخيف à toutes les paroles، كاع الكلمات ديالي qu'on m'adresse اللي كتحاول ترسلهم ليا. se colle avec moi، لاصقه فيا، au gris، او غري ايدوز، في هاد الغري والغرياج ايدوز الشنيع دو مون كاشو. m'obsède éveillé et pille mon sommeil convulsif et reparaît dans mes rêves sous la forme d'un couteau. هنايا نحاول نشرح لكم هاد الفكره هادي، يعني se colle avec moi au gris hideuse de mon cachot، لاصقه فيا في هاد الزنزاله هادي. m'obsède éveillé، obsède يعني obsède كتلهل مهلوسه، يعني كتهلوسني. et puis mon sommeil، ما كتخلينيش نعس، يعني في النعاس ديالي المتشنجه. et reparaît dans mes rêves، وكتظهر ليا فاش في الاحلام ديالي على شكل sous la forme d'un couteau، على شكل شنو واحد كوتو موس. يعني هادشي كله كتشوفوه راه كله انيميراسيون، كله انيميراسيون، مجموعه من الناس من لي زيكسبرسيون، مجموعه من لي بارول اللي هما انيميري. تري بيان. je viens de m'éveiller en sursaut، يلا فقت وانا en sursaut. en sursaut شي واحد مثلا كينوض en sursaut كيلهت، d'accord. poursuivi par elle et me disant، يعني تابعني وكتقول لي ah ce n'est qu'un rêve، ليس الا حلم. Eh bien, avant même que mes yeux lourds avaient eu le temps de s'entrouvrir à ses pouvoirs, cette fatale pensée écrite dans l'horrible réalité qui m'entoure. شوف، eh bien, avant même que mes yeux lourds، عينيا مازال كيلعبوا، مازال يعني كيحاولوا يعني لور، يعني تقال عليا. Le temps de s'entrouvrir assez pour voir cette fatale pensée، وانا مازال كنشوف هاد الفكره الجهنميه مكتوبه dans l'horrible réalité، في هاد الواقع المخيف المرعب كي مونتور اللي داير بيا. sur la dalle مويي، علاش؟ على واحد الداله داكوغ مويي فازقه. et science عرقانه de ma cellule، ما هي الزنزاله، بمعنى فاش فاق وعينيه مدلات وتقالت عليه، فاش هو فايق اللي هو اون سورسون كيضرب على الضاله، كيشوف يعني هذيك الكلمه الجهنميه المخيفه المرعبه لو كونداني امور على الضاله. dans les rayons pâles، rayons هما الاشعاعات هما الشعاعات بال الشاحبه de ma lampe de nuit، يعني هذيك اللامبه. dans la trame grossière de la toile de mes vêtements sur la sombre figure de soldat de garde dont la giberne reluit à travers la grille du cachot. Il me semble que déjà une voix a murmuré à mon oreille condamné à mort. يبدو لي كأن صوت يهمس لي في أذني
condamné à mort. محكوم عليك بالإعدام. كما حطوا معايا mes chers amis, mes chers élèves, j'espère تكونوا استفدتوا معايا يعني. Bien sûr, ايش نبغي وصلنا في chapitre 1. Évidemment, on a la description, on a la narration, on a le spatio, ou bien en fait, en fait, l'expression temporelle. Maintenant, évidemment, c'est le présent. Bien sûr, c'est le condamné à mort, bien sûr, est captif. Et bien sûr, il nous a montré dans le passé, libre. Hein? J'espère, mes amis, bien sûr, le chapitre 1, c'est l'incipit, c'est le début du récit, c'est le début de quoi? De l'œuvre du dernier jour d'un condamné. Alors, évidemment, la prochaine vidéo, je vais en fait continuer la lecture, bien sûr, de ce module. Alors, si tu as bientôt, n'hésitez pas de liker, partager et commenter afin de me motiver pour vous donner plus. D'accord? Alors, Allah muyassir wa la tu'assir.